Mwancho mategereria so tegerete na gotoregereria bagusi global radio chinga ke chemono mambia mo so samara goba neri tukoria gatano nomo mutinyu gatano nomo chinga kingo koletera mangana maya yeri tukoria ra mangana maya so bekiranu na laban momanyi nagusugirie omwancho mategereri karibu asamangana maya senchira yobwekiranu kurwa abagusi global radio asebire biga via abono titirane laban momanyi abakoreri ba matatu asegetwe kenene giechigari meyo mocho bosongo bemurunganirio mosunto manene oyoko bao botuko asegetwe kyo magiga yugosareka we chitaya echo chabegetwa ronde serikali ye county ya Kisii umurai wa basaya asekiombe kyo kyabakori mirimo ba matatu asenseme yo hesbonondieki nigo atebiruna omosunto yo nigo ireiro bosari obonke komentekana anene se engana yabasubati abo bakwehonia kimobere bakwebisara botuko na gokora obosari bwabo bono nigo baburirie serikali ye county kurigereria engane iyo eliogokeania obosari asensemeyo oburendi bwo obochenu ase county ya Kisii nigo bogenderete koba omochando monene abamenyi be town iyo nigo bagendereire gukurira ho gosareka kwa mache ase chindoche ase sewage ekobochokana kuburukana na mache oburingori bwakorirwe asa mache nigo bokoroke buna amache ale ase chindoche chinyinge ime yomocho bosongo niga asarekire naigo abantu nigo baburiwe koberia amache konywa elio gwetanga na morwire aho ayakoretwa no tumeki wa macha mabe abarai kurwa ensemo ya South Mugirango ime county ya Kisii nigo bamochiri ensemo ya barai kurwa senseme yo abo bagokwana chinkwana chogosega abantu koleta chiburaburu ase mesangrekano bakorawa amono mwemusi bwe wadi ya Tabaka Duko Mbasa abarai abo nigo bamochiri mu bunge obosiribano sosoro igoro yenkwana yaye wiki yaeta buna nigo bagocha kubakora bakenya abakomanda bokomurenda omo deputy president omoske William Ruto amone kiombe kyaye gyatangatanga osoro nigo boigo abuliri abarai bensi kubwaterana asamagendero nagokeya siasa cy'umwaka w'ekirubere ne 2022 abarai be chikanisa nigo bamochiri umurai wo mubaro omoke ase bunge nene John Mbadi igoro y'umuroberia bwatego chiago ikia ase bunge engana yeli chiko liko batanga banasiasa amona barai bande be serikali kwana na goetania chiringi chiribu emiyemo ase mechango aho egati yabo mechango ase chikanisa Mbadi nigo amulikire liuko musipika we bunge enene Justin Muturi buna ekengese kirichi kwa sabarai be serikali gokorerwa obonjoria asekolende abarai be chikanisa batebiruna bantu tibabwenereti gotangwa sekerengo gikibese kiri bakurwa gochia ase obwagachi au bwe chikanisa na ababunge lituko lya lero nigo batware gikaro na kuria eira gucha kugenda ase kigambiro kwambiriria hegitambukiro kyogotangwa gwakanwa maruburubu abo yechinyomba yo ale gishiringi chiribu 250 kira omotienyi bono nigo batebire bagucha kwambiriria guchika kwa rwetwe kugotanga amaruburubu ayo magiga yomwegereri bwo bwene bw'amanyabantu kiya mutata kubeke kina kwambiriria amaruburubu ayo ase kinekyo mutata nigo abaganite ababunge abo barechiminye na 15 nomo kwirania chibese ekyo babere bagwakanwa ekyo kire emilioni yamo kinuguta ibere wekirabo omwancho motegereri nongo cya kubuturira amangana maya kurwa abagusi global radio asenchira yobwekiranu yebire biga bya abono ritirane labani momanyi mbuya mona sogo cyane gutegerera abagusi global radio yenero radio station ase okorigereria boigo na gutegerera gendera konyore mirobiri yaito gwetira abagusi global radio.com ekene kyombu kyomugusi mbuya mono laban momanyi mbuya mono laban momanyi so mangana maya yeri tuko liara rone geninga wa gokiri tete okumnyokia masemo mpaka se ensemo yechigosori na mtumishi Isaac Obiero. Usain Bolt nere umanyekanite buna ali ankwariganite ase abagosori ne chikosori ime ya Abagusi Global Radio team ya Manchester City bono yari kiriekina erigotenia gitambukiro kya UEFA kubatanga ase okogosori kiminano kya Champions League
kubotikana no butumike obe bwechibesa. Man City abara abanyankongobe Premier League borani go barachiko tigwa isiko ya Champions League onyoroboti rwa UEFA igoro yobutumike obo bwechibesa rogo chegwikiraniwa. Timu eyo nigo ikagire ko bisa emirobiri ya yebiashara eriyo kororekananga obutumike bwaye mbole korengana n'amachiko yekyombe kya UEFA. Omogosori namba 10 bwe timu ya Brazil Neymar Jr. bono taliko chia kokosori ase ekimeno kya Copa America 2019 yenkubatikana norogo manyorite asiriru yae ekere Brazil yare kokosori ne timu ya Qatar. Timu ya Brazil bono nigere no bwabanga Neymar taliko chia kokosori ase chikosori chinde chiroberia ase kimeno nekyo kya Copa America. No nyanabo Brazil nigo ya nikorite Qatar chikolibera sirigana lyesagero echabegetwe na Richardson amo na Gabriel Jesus. Uraiwe timu ya Brazil bono nigo bogocha kuligia omogosori ora kosori edi bagalia Neymar Jr. weika omogosori oyue gyata obwende chinkoma chaye omweli owechikosori na bagosori meya boxi Global Radio ereterene Isaac Mandasi Mandanyo nare naende otomanyeti ase chikosori nara lia ya totomanyeti ase chikosori. Usain Bolt nere omanyekanete buna omumnyoki gyata ense enkima korende ase omwaka w'ekiri 2014 Kanich Ito korwa ense ya Japan nigo amnyagete chimita emiayemo ase chisekondi 15 kagotumeka amagoko n'amaguru yani gare kumnyaka buna eng'ombe gose omokogi. Wano mwancho mategene nga wasisi ni wikachinga kechiga nonye tuonyo ruake asha mangana mayande gora nyolense moya maroba city ti Marekani ya Katin negene nga wasisi niwe tayo tigeraga wo como kurunga diuki maya gontenga notore mbako maelio. Sante sana Gladys Maya agote banganga motore karanja. Sante sana bigeli uko Grace Marita kunjisa maritaidi ujezi agunga vera momanyi ku Dallas Fort Worth Honorable Dominic Mangere agonte ngumaralia Laura and Clear. Sante sana Laura and Clear. Sante sana nabali antara so much mes chino mogende to gutoligeria negene nga mwasisi niwe omaelio bwa mangana mayeri tukulia laro litukulia botambe kere litukulia Alhamis manyanga nigoto kwanera mangana kurukungo bwamate bwenga family life na yuri so burugusia to Washington agindara kwera so bwamate bwenga litukulia laro kora koretrane igoro yo borugi igoro yafi yitu igoro yo bochenu bwito no bosera to banyanga gitokoroje chindagara ajonji kuchagara chinse birigoro asbono matera yokobaka na mangana maya ku New York na boigo chugense yamana denko letra mangana maya so bwikiran ya maritana Jeremiah Olinontini.